TMTV channel or torfóttun aijja 14 tarík Julai 2022, bicíbbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bormar military leader Min Aung Hlaing Russia soforor hóbor. Power ore hári loi de military hókumotor torfóttun 2020-r bút ore cancel gorí aidde bosór ar motto bút goríbo hoódde híbat NLD r party r kessú zimmadar ókkol bútor mazé tíaibó en hoódde hóbor ókkol bair óiye. Bormar duk fadde pablik ókkolore Thailand or border ottún fáçiyóre modot goríbolla buliyóre sára duniyare Refugee International or torfóttun aros goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gorá zaibó. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái binain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái binaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Power ore hári loi de military leader Min Aung Hlaing Russia r rajdháni Moscow mazé Julai 10 taríkor mazé sofor goijjé. E kemor mazé híte sofor goijjé de ibá tará uán kanuni sofor no, personal sofor en hoiyóre Russia news or mazé leikké. Julair 12 taríkor mazé Bormar military r hókumotor torfóttun elan goijjé de héçe Bormar military leader Min Aung Hlaing Russia r Moscow mazé sofor goijjé de thaimot Russia r hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre dol óiyore duni decor taallukatore mozbut goríbolla mocuwara goijjé en hoiyóre leikké. Russia de Bormar dormiyanor mazé military re mozbut goríbolla technical or elomor babute lattát duni dece miliyóre ham goríbolla buliyóre meeting or mazé mocuwara goijjé en hoiyóre Interfax news or mazé leikké. Ehón Bormar military re mozbut goríbolla buliyóre Bormar military ókkolore Russia r mazé training ókkol dedde hín lattár mazé dibolla. Ar Bormar mazé siyasi mamlar hálot bodoli aibolla. Ar Bormar de Russia r dormiyanor mazé zedún ham ókkol asé hín beggúlunor mazé duni dece miliyóre goríbolla buliyóre hítara razi robbotor sáte habosor sign goijjé en hoiyóre Interfax news or mazé leikké. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade Bormar military leader Min Aung Hlaing Russia r mazé e motto loi dui motto sofor goijjé. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade sára duniyar torfóttun Bormar military r hókumotore pabondi lagai ek goijja goijjé de thaimor mazé Bormar military r hókumote Russia r loiyóre taallukat gorón baade ar honó rasta nái de hétolla buliyóre Russia r mazé zaiyóre Russia r loi gom kuwalaibolla ham ókkol in gorédde en hoiyóre National Unity Government or torfóttun elan goijjé. Bormar military leader Min Aung Hlaing ehón Russia r mazé sofor goijjé de thaimor mazé Myanmar Cultural Center ekkán Russia r mazé kúlibolla buliyóre de. Ar Russia r Atom Corporation, Space Corporation or zimmadar ókkol loi dol óiyore ham ókkol in goríbar babute mocuwara goijjé en hoiyóre Interfax news or mazé leikké. Ehón Russia ye Ukraine loiyóre larái saladde thaimor mazé Russia beca beci nuksanot fori giyói. Thaim ibár mazé Bormar military r hókumote Russia loi taallukat goríyore honó ekkán faida faibo de yíanore dehá no zar en hoiyóre sára duniyar siyasotore báfe de hásti ókkole boyan gorér. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade 2020-r bút ore cancel gorí aidde bosór ar motto bút goríbo hoódde bút híbar mazé NLD r party r parliament member adde ar NLD r party r kessú zimmadar ókkol bút híbar mazé cámil óibolla buliyóre báfa sinta gorédde héndilla hóbor ókkol bair óiye. Yangon or mazé NLD r party r ziyán niki headquarter asé, headquarter híyanor rum cógore kúliyóre ítara bútot tíaibolla buliyóre NLD r ukóta Aung San Suu Kyi ttu ejazot maiggé. Kintu Aung San Suu Kyi ye héndilla ejazot no de en hoiyóre hóbor ókkolor mazé lekér. Cinar foreign minister Wang Yi Bormar mazé sofor goijjíl de thaimor mazé Cambodia r foreign minister Prok Sung loi dol óiye de héçe Julai 3 taríkor mazé Bormar mazé democracy wafes aníbar babute pablik ókkolor átor mazé power ar motto gosái dibo de yíanore acá gorír en hoiyóre elan goríyore baade héndilla elan goijjé. NLD r party r bohu alluwa musung committee r torfóttun Julair 5 taríkor mazé elannama nelaiyé dé héçe. Ehón sámnettú Bormár mazé militariye pawaroré hári loiyé dé hókumote bút goríbo hoódde híba bekanuni. Ítara bút goríbo hoódde híbaré añára honódin mani noloiyúm. Thaim ibár mazé NLD r partir kessú zimmadare búçot tíaibolla bóliyoré NLD r partir ofisore kúlibolla ejazot magedde, ejazot iín honódin nodiyúm, en hoiyóre boyan goijjé. Julai 9 tarikor mazé elan goijjé dé héçe Bormar military hókumotor torfottún bút goríbo dé bút híbare añára honódin mani noloiyúm. 2020 mazé bút goijjé dé bút híba pablikor moncá loi goijjé dé, pablikor moncáre añára honódin kensel gorí nofaijjúm, en hoiyóre NLD r partir zimmadar híbaye boyan goijjé. NLD r partir areggúa zimmadar U Thein Naing hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe goltir sáte NLD r parti ar moto Bormar military hókumotor holor mazé nogólibolla bóliyoré húciyar tákon becá bicí zorurot, en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Ehón Bormar mazé military poweroré hári loiyé dé military hókumote pablik ókkoloré mari féle, terrorist sontoraci mamla gorónor zoriya Bormar decór bútore pablik ókkol becá bicí górbari sáriyoré refuji boni hítarattú modotor becá bicí zorurot óiye, en hoiyóre Refuji Internationalor torfottú boyan goijjé. Bormar military hókumotor zulumor zoriya ziín niki decór bútore duk fadde pablik ókkol asé híinoré Bormar military hókumote modot ogera ókkol zaito noder, híinoré bon gorí raikké. Hétolla bóliyoré atarafor decór bodhar ókkolottún bodhar façiyoré duk fadde pablik ókkoloré modot goríbolla bóliyoré Refuji Internationalor torfottún sára duniyaré aros goijjé. Hás goríyoré Thailandor bodharottún ziín niki duk fadde pablik ókkol asé híinoré Thailandor bodhar façiyoré modot goríbolla bóliyoré Refuji Internationalor torfottún aros goijjé. Goto haftar mazé Amerikar Foreign Minister Antonio Blinken Indonesiar Bali mazé G20 r miting goijjé dé híba sófor goríyoré Bormar mazé dimokresi wafes aníbar babote Caina, ASEANor dec ókkole modot gorí zaibolla bóliyoré aros goríyoré baade Refuji Internationalor torfottún héndilla duniyaré aros goijjé. Ehón Bormar decór agagura 1 miliyon foijjonto manúic refuji óiye, 14 miliyonor uore maincóre sára duniyattún modot gorón becá bicí zorurot óiye, en hoiyóre Refuji Internationalor torfottún elan goijjé. Bormar mazé poweroré hári loiyé dé military hókumote ehón duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogera ókkol zaito ejazot noder. Hétolla bóliyoré Thailandor bodharottún façiyoré duk fadde pablik ókkoloré sára duniyaye modot gorón becá bicí zorurot, en hoiyóre Refuji Internationalor uggúa zimmadar Daniel Sullivan hoóde híbaye sára duniyaré aros goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.